That's the biggest achievement that you can give in terms of your people. Love of being a Māori, love of being me, love of being who I am. The acceptance, the acknowledgement, that's an achievement in itself and more than enough. E te mana i te wā nui a Tāne, mihi a Rangahaua, te huarahi o te tika. Koi, koi, tioro whiti tioro aru, piki ake kake hoki ki te rākau teitei, ai, ai. Kāre te aroha ki tōku. He ringa rehe, he tītoko o te rangi, he toka tū moana, e mātau ana ki ngā puipuiākī a Tāne Rore, a Hine Rēhia, tau ana. Koia tēnei, ko Ngā Moni Huata, he kanohi kitea i ngā tini marae o te motu. Ko au te rito o te harakeke, ngā whirito o te harakeke, ko taku kaumātua kuia. Ko ngā pāharakeke, ko te hapū, ko te iwi nei, ko te pūtake o te harakeke, ko ngā waka. Ko te hinga noa, ko te huarere, ko Tūkiterangi, ko Wāhia. Ko tā mātou nei karaua ko Tūhourangi, ko te mana tangata. Ko taku pāpā nō Te Arawa. Nō Whakarewarewa ia, ko te taha o Tūhourangi Ngāti Wāhia. Ko Ngairo Kātene Rāponi tōku pāpā. Tino hūmārie taku pāpā. Kare e riri atu ia ki taku māmā i a mātou nei, he kōrero noa iho. Ko taku pāpā, ko tāna. Tae mai nei kei te mill. Koirā tana mahi. Ko tana kuia, nō Rangiwewehi, a Meriane Te Atutahi ko Rangiteaorere. Haere taku pāpā ki te whirinaki, e haututū atu i taku māmā, ka mārena rā rāua, ā, ka puta mai ngā tamariki e tokoiwa. Ko taku ingoa ko Ngāmoni Te Ariki Hipirini, ko Ngāmoni tana māmā, ko Hipirini tana pāpā. Arā ko taku tungāne kei raro rā, ko tana ingoa ko Waitohi. Tēnei nā taku māmā. Ko taku māmā nō Ngāti Whare, Ngāi Tūhoe, Whakatōhea me Ngāti Raukawa. He kura mahita ia, taku māmā. Kai te wharekai rā, tino kaha hoki i a ia ki te awhi i a rātou. Kei te pērā tonu i tā mātou nei raupa mō te harakeke, haere atu ki te repo, tapangia ngā mea, hoki atu ki te kāinga, mahi anō. He mahi poi, he mahi piupiu, he mahi kaiārahi mō ngā tūruhi, ā muri i te kati nei i te marae mō ngā tūruhi, haere ia ki te hōhipera ki te mahi. Kei te whakarewarewa, ko Pōhāturoa te maunga, ko Te Puarenga te awa, ko Te Pākī rā te marae, ko Wāhia te tupuna whare, ko te kuia rā ko Hinemaru. Mō te poi, mō te harakeke, mō ngā korowai, mō ngā kere, mō ngā mea katoa kei roto i tā mātou nei whare, koirā tā mātou nei kai ia rā, ia wiki, ia marama, ia tau. Koirā tā mātou kai. Nui rawa ngā ahorangi i reira. Nā katoa o ngā whare kei roto i tērā pā, āe, ka mahi, ka mahi katoa ngā wahine i reira. He mahi whakairo, he mahi kapa haka, he mahi whare tutaua. Ko wai ka hua ka tohu. Kei te pai ngā tūruhi ka pātai rātou ki a mātou, Pēhea, he aha, kai hea koe e haere ana ki tēnei, ki tēnei, ka, ka kōrero mātou. Tēnā koe. Ā, ka tū mātou. Kāre e whakamā. Ko tā mātou nei kōrero ki a rātou, nō hea koutou? Oh, kia ora rā. Ka pāta mai rātou ki a mātou. Pai ki te kōrero, pai ki te hoko i ngā poi. Ka tū mai mātou, ko tāku nei pīrangi, poi takirua, takutoru, takuwhā mō te poi roa noa iho. Pai ki ahau tēnā. And ko tērā poi a big seller. Big seller. E ngā mea paku rawa o kāo. So, mahia katoa. Te whakapapa, te pakiwaitara, te hitori, gotta be sharp. Mm. Kei te pērā tonu i tēnei wā, ko taku mokopuna i tīmata ia i te kaiārahi mō ngā tūruhi, Ka pai ngā hitori, ka pai ngā pakiwaitara. I te wā pēpi ana, e tamaiti ana, e whakamoeaitia rātou ki a mātou nei, kei te pērā tonu i tēnei wā. Kei te pērā tonu i tā mātou nei mahi mō te tangihana, mō ngā pohiri katoa, a te waru karaka ki te haurua o te, o te rima pea. Ko ngā tūrihi muri i tērā, Mm-mm. Haere atu ra, haere atu ra. Ko ta ratou nei koha e mahia. I te kainga nei, ara, ko nga taepa, ko nga mea katoa, ara, ko nga, nga rori. Tino rerekē te āhuatanga o te kainga i tēnei wā, mm. Ko te hā o te ngāwhau hongi puha mō te kainga. Manaakitanga, te aroha, te tautoko. Koirā te mea nui. Ko te kāinga nei, ko tā mātou nei playground noa iho. He tino shark kē ahau. Tūturu. So, Penny, please, before you cross the bridge. Kei tā mātou nei kōrero, mm. Haere atu ki te awa, ruku kapa he rukuruku. Kimihia nā moni. Ā, haramai kia hoki atu ki te kāinga, anei, Haere atu ki te toa, anei, he miraka, a koe ra, he paraoa, you, butter. Mm, ta matou nei kakau, ta matou nei pukapuka. Mm. Nga tamariki katoa kei roto i tera kainga. Ia ata, ia pō, haere mātou ki te kaukau, karekau he parau, koe rā noa iho. You don't go in your own bath and wear clothes. Pukana! So he modesty noa iho. He aha te ingoa o te ngāwhā e whāngai mai nei i te. Roto a Tamaheke. I reira tātou ngā tamariki e kori ana i roto i tērā, ana ka pekepeke, ka whakamahana tātou i ā tātou tinana nē, ana ka hoki anō ki te ruku kapa, ana, mehemea horekau he tūruhi i reira ka hoki mai ki te whakamahana ā tātou tinana, mehemea he moni ā tātou ka haere ki te toa, hei. Ana ka whakamārama mai taku pāpā, ko tō pāpā i whāngaitia e Meri rāua ko tana tāne, nō te mea kotahi anake tā rāua tama, ana ko taku pāpā, ko tana māmā he tuahine ki a Ngairo, a Kāterina. Āe, ko tātou tātou. Tino rawe ki a au tō māmā. Nō Tūhoe, nē? Āe, nō Tūhoe. Ka kite au i a, tā ā koutou poipoi, poipoi i waho o te, o te whare. Pai i ērā wā, nē? Nā rātou i ako mai i a, i a tātou ngā tamariki i te wā e, e nui ngā tāngata e noho ana i konei i Whakarewarewa. Ināianei tonu ka noho mokemoke. Kāore ngā whānau e noho ana i konei. Koina te huarahi kua whai atu tāua, tātou ngā, ngā tupuranga. Ana ināianei kei a tāua te, te tāima ki te ako ngā tamariki e tupu ake nei. Kei a koe te ahi kā. Kei a tātou. Anei taku kura, ko te kura o Te Whakarewarewa. Aroha nui ki ngā, ki tēnei kura, ki tēnei mea rā, ngā, ngā kura māhita o konei, kei te pērā tonu i tā mātou nei kāinga, nui rawa te aroha ki a rātou. Tēnā! I taua wā, Ko te education rā ko nā Pākehā noa iho. Kāre rātou e kōrero ana i roto i te reo kei roto ki te tā mātou nei kāinga, karekau. Ko te nuinga o te, o te reo, ko te reo Pākehā. I haere au ki te wharekura o, o Raukura, āhua haututū, 13. Ōku tau, kare au e ngai pīrangi mō ngā poi ko ngā boy. Te koera te haututu. He whakaaro noa iho, he moemoeā noa iho, uh, momo taima. Ā te 17, ka mutu ai uh, taku mea kei roto i te, te kura rā, hōhā ki a rātou, uh, haere au ki te, ki te factory rā. He paku rawa ngā mahi i taua wā, ki a mātou nei, ko te factories, ko te, ko te mara. Ia, haere mātou ki waho rā, ki te kimi haere i ngā mahi. Haere au ki te awhi i te i ngā tangata mō ngā konahete. Ia, hoki atu ki te kāinga, a muri i tērā kei te wharekura o, o, o Raukura, mahi anō i te kapa haka i reira. Ko Noni Te Rito tā mātou nei uh, kaiako mō Nari Morrison. Haere au ki te Ōhau Māori Youth Club. I rongo au I te reo Māori kei roto i tērā karapu, ei, a, a Irirangi mā, a Tata Williams mā, nō Ruātoki, a Kororota kei a rātou mā, nā kuia o, o Maurea. I tērā wā, a, i tūtaki ai taku tāne. I roto i te karapu o Te Ōhau Māori Youth Club. Pai ahau ki a ia, pai a koe ki ahau. Kei a ia tā mātou nei whakatangi. Ka haria mai tā, tā, tā mātou kupu o Witi Tauwhiata, ko te rangi nei, kei ahau te, te kaiako. I mārena au, haere au ki, ki Waikato, i tērā wā, ko Witi Tauhua tētahi atu ahorangi. Haere au ki te kapa haka o Te Rau Aroha, e Hiatoa Takitini. Tērā wā, ko au te, te kaiako mō te wahine kaitātaki, mō te Waikato Maniapoto i te wā i haere mai i te, i a Elizabeth, Queen Elizabeth. Kai a Heretaunga i taua wā. I te New Zealand Māori Company, i haere mātou ki, ki tāwāhi. Ki Amerika, ki Broadway. Nina Bubb mā, Ānaru Takurua mā, Queenie Weedy mā, Vicky Ward, tana tāne. 80 te rōpū nei e haere ana ki reira. Anei taku karawa ko Paora Tāmati. Ko tēnā, ko tēnā tā mātou nei rangatira. I haere au ki te hōtera, i kite au i a Tahuriorangi, Irirangi. Ah, tēnā koe Manu Moni Ariki, kia ora rā. Haramai. Te aha? Ko tā mātou nei programme mō te Māori Company. Haramai. Ko ngā, ngā waiata karangatia rā. Uh, ko te poi o Koine Pōnika, poi porotiti, tangihia ki te ako i a rātou mā. Uh, i kōrero ki a Bill Kerekere, Haere tonu, haere tonu, make me famous. So i tēnei wā, ia rōpū kei roto i nā, nā hōtera mo te konehete, karangatia rā. Karangatia rā, karanga, karanga, karanga rā. Kei konei tonu. Tērā mea rā ko Pohutu. Ki ahau nei ko taku mōhio tētahi atu ko Roto Kanapanapa. Tērā roto he roto waiwera. Te nuinga o taku mōhio te nuinga o ngā mea ahorangi mō te kapa haka ko ngā tāne. Ko Wi Te Tau Huata, ko Timoti Kāretu. Ā, ko Irirangi Tahuriorangi, ki a Tata Williams, ki a Kora Rota, kei a rātou mā. Anei ta mātou nei pirangi, peha, āe. Kei roto i nā kupu he wairua kē, nea. Tētahi atu urupā, he mihingare tēnei, āe. Ia wā, ia wā haere rātou ki te whakarongo i nā GNS. Anei te perimeter mō tēnā, arā, tae atu ki Maketū, ki Tongariro, anei te plate. Kei te whakareri au i aku kai mo te pō nei. Te whau. So, ka purua ki roto, iti noa iho te wai, me katahi ka purua ki roto i, i te whenua. Pērā tā rātou kōrero, ā, 100 pea, ka mutu te katoa. Ko ngā ngāwhā, ko ngā puke, ko ngā anarata, ngā mea katoa, kei reira tonu tā mātou nei rongoa Māori, te mana o te wai. I kite mātou i tā mātou nei awa, ko te mill, Tā rātou nei rāpihi kei roto i tā mātou wai, hōhā noa iho i a rātou mā. Ko te nuinga o taku mahi kei roto i ngā kapa kei Waikato. Kei te. Ahorangi o kaiako mo te kura nei i Fraser High, Hamilton Girls High, Fairfield College, Melville High. A muri i te matenga o taku tāne i haere au ki ki te whare wānanga o Waikato he kaiawhine mo rātou. A muri i tērā i haere mai a Tūhākia Keepa, haramai, haere au ki te Polytech. Kei a Hamutana, ko ahau e eta tetahi kaiaka i reira. I homaingia te kupu ki ahau, kei te korero a Timoti Kāretu, mahia he mea, mahi o nga poe. Ai, kore take nui o ratou. A huri haere te whakaaro. Huri haere te hinengaro, huri haere te wairua. Kei roto i te te reo, kei roto i te rangi. I rongo au i a Hirini Melbourne, i rongo au i a ia, holy smackers. Ka huri haere ki, ki runga rā, nē ha, he moemoeā. He aha tā, he aha tana kōrero mō tērā? I ahau nei, Aio ana mai. They can't miss that sure. Kei a rātou mā, a Hirini, a Timoti mā, you know, tā rātou nei whakaaro. You know, he whakaaro Māori, kāre he, he kupu noa iho, he whakaaro wairua. Hei tiki, he pō whakanui a Ngā Moni Huata me tana pukapuka hou, he kaupapa kitea ai te hōhonutanga o te poi. Ka haramai a Timoti Kāretu a muri i tā mātou nei hui mō ngā kaiwhakawā i taua wā, mō te Unit Standards, pēhā koe, tuhia he pukapuka mō te poi, ahau! Gotta be joking. Āe, tuhia e ngā whakaaro. Ka haramai taku whanaunga a Materoa Papuni, haramai, he aha tāu? Ka mea mai a Timotea, haere ki te taha o tērā kuia, mahia. A Emily Schuster mā, i kōrero ki a ia, ka mea mai ia ki a au, Hea hoki tērā? Kei te mōhio koe? A Kaa Williams, a Janet Kautai, a Jill Ray hoki, kei reira tonu ngā mea katoa mō te poi. I kite au i ētahi o rātou, i kite au i ngā kōnehete mō te poi waka, i te poi takitai i roa, i te takitai poto, takirua, i kite au i a rātou i ngā momo poi. I kite au i ētahi mō te poi piu, I kite au i roto i te pukapuka i a Ngata. I kite au, 6 foot poi, 6 foot poi, ok, mahia. Haere au ki reira, phew, easy. But ki ahau nei, mō ngā tāne. I tēnei wā ko ngā tangata mō te MPA, ko tēnei pukapuka he reference noa iho ki mō rātou mā. Ētahi o nā kōrero kei roto i te pukapuka mō ētahi o nā disciplines o ngā wāhanga. Ā, ko te kōrero a Wī Huata ki ahau nei, Go for the cure and not the cause. Huri haere tō whakaaro. Get them hip on haka. Ki ahau nei, kei te mōhio koe i tēnei rā, ka haere tonu te katoa o ngā rangatahi, nē? Kei roto i ngā kapa haka, nē? Ka tino pai rawa e 34. Ake te whero, mau mai a koe mai, Puhehere ka tino pai rawa e. 1910. Haere ki tā mātou nei kuia ki reira, ki Tawai, ki Ingarangi, ki reira tonu e tīmata ana te poi pākete whero. Kei roto i ngā kupu pākete whero mau mai i a koe. Ko tana whaiaipo nō Ruatāhuna. He koha ki a ia, ki ahau nei in a fear of a scarf. Ko te pākete whero i tēnei wā, e 100. I tērā wā, mō tā mātou nei kuia, anei te paku nei o te kakau o te poi, but uku nei, anei, he aha, anei kē, e taumaha hoki tēnā, i pai, mō ngā koa atu tēnā. Ka mea, eh, kia, mamae oku, te, oku mea, uh, ringaringa, pai ki ahau mō te rangi, mō te orohau o te, o te poi. Pai ki ahau, anei tap, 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 te taupatipati pea, te tīpatapata pea, ana he mea roa, tio, āhua rerekē te orohau o te rangi. Te nuinga o te tīni is ko te extension. Ko tā rātou nei I tēnei wā, oh, huri haere. So ki ahau nei, uh, agents of change. He pan travel. Me rere te poi. Huri haere. Koirā te kōrero a Sonny Keepa ki ahau, ko te poi te kōrero, whiua te poi, ka puta te kōrero, whiua te poi, ka puta te kupu. I kite au i taku, uh, taku mokopuna, e pepi ana, ū, tango, mahia. Tino rawe nga tamariki nga mokopuna. Ko ta mātou nei mahi o te poi no tērā poi. A muri i tērā, just another poi. Ko te taiaha nei, he rākau. Ko te poi, ko te kakau, ara, poutama. Nē. Marangai areare. Kei te pērā tonu. Rere ki te kakī te poi. Kei te pērā tonu ina tītī tōrea. Ara, taupeka. Tsk, tsk, nē. Whakawhiti. Tsk, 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 tsk. Kei te pērā tonu tā mātou nei poi. Whakawhiti i te tinana. Hoki mai ki te kainga, he kaiako mō Tūhourangi Ngāti Wāhio. Ko au te kaitiaki wahine, ko nā kuia a Chucky Clark, a Maria Tini mā, kei a koe te kaiako, ei, kia ora rā. Kei ahau te poi, kei ahau te kōrero, whiua te poi, ka puta te kōrero, whiua te poi, ka puta te kupu. Tū ake au mō te poi, ko ahau te poi. Mai te upoko ki te matimati, te katoa o ngā mea. I kite au ina tāpaepae haere ngā, ngā waewae, he āhua rite tonu ina keretā ētahi. Ko te, te uaua i tā rātou nei tinana. Neke paheko. Pīngare, whārite, waenga, you know, he hanga ioio, nē, he hautoro, he hōkarikari. Ko te nuinga o te raru ko ngā rārangi tuarua, āhua rerekē. Kei te pērā tonu i tā rātou nei poi, kei konei. A muri i te poi, arā, kei konā tētahi, kei konei ētahi, arā, whakatika. Ko te atamira nei, showtime! Tērā te wahi ka patua i Tarawera kei raro iti iho. Ko taku teina, ko tana pīrangi, he mau kauae, ka pātai mai ia ki ahau, O haramai ki tōku taha, ka! Awhi mai ki ahau, te whakaaro. Hoki atu au ki te kāinga, ka kore au ki taku tama, ā, kei te pai, āpōpō. Anei, anei māmā, anei te, te mea rā. Ā muri i tā mātou o te pukapuka, o te poi, ko tērā te wā. Ko tēnei taha o te raina, tēnei kei, kei waenganui rā, a he, he raupo, ko tēnei taha, ko te harakeke, ko te poi. Ko tēnei taha, ko te taha o taku māmā, ko ngā iwi, ko ngā hapū, ko tēnei taha, ko taku pāpā. I haere au ki te kāinga o taku teina, ā, i kōrero au ki a Gordon Hatfield, ā, Kua reri au. Ā, anei te, te pepa, anei te taku tauira, nāku tēnei. Ā, ka takoto ai, ā, pēhā? Ka pātai rātou e rātou ki ahau, mamae? Kāo. Kāo. Kare he mamae. But ko te ngutu nei, ko mea rā kōpua, mā kōpua tēnei? I. Ko te, te mutunga o tā mātou nei kuia kei roto i tā mātou kāinga, Mo te kauae o taku kuia. A muri i te kuia, ko Kaa Daniels, ko taku teina a muri i tēnā, ko ahau. O taku tamahine, a Maku. Rauwehi, weha. Kei a koutou mā ngā wāhine, tū ki te tū o te wahine, tū ki te mana, te mauri o te wahine, kare i te tāne. Kei a mātou nei ngā wāhine mō te poi he ahi kā. Ko te poi, ko koe. Mai te mahuna ki te matimati. Mahi tahi, akongia ngā tamariki, akongia ngā, ngā mokopuna rā. Ki taku kāinga nei, tū mai, tū mai, pupuri ai, mauri ai. He raurau mā koutou, he raurau mā mātou, ka ora te manuhiri. He raurau mā koutou, he raurau mā mātou, ka ora te manuhiri. Ko te rau aroha kia mau, hei mahi i ngā mahi, hei huarahitanga. Auē! Kia ora! Kia ora koutou katoa! Ā te wiki e tū mai nei, ka mānū te waka, tau ai ki te takiwā o Te Urewera. Ki reira whakaatuhia mai e Punitiakiwai me tōna whānau a rātou mahi whāwhā hōiho. Haurua o te 10 karaka i te ata, hei te Rātapu. Ki te hiahia mātaki anō i ngā hōtaka o mua o Waka Huia, tēnā whakapā mai ki tō mātou whārangi ipurangi. He mea tautoko nā te Māngai. Pāho.